Gapo iti mapaspasaran na panaglayos iti Ilocos Region na ingat nga agpalpalagip ti Department of Health Region 1 iti publiko signan iti Panagridam da kontra iti sakit a leptospirosis. Gapo ta posible amang ipangato na ito iti peligro no makontaminado or numabadakan ti tao ti kontaminado a layos. Ibalballakad ti ahensya ng runa kadagitisaan a makaliklik at umapug wenno magna iti layos ti panagaramad da iti botas kenda duma proteksyon iti bagi. Maibilbilin met laeng ti dagos a panagugas iti saka wenno panagdigos iti nadalo sa danom ken sabon iti kanito at tumakdang manipod iti layos ken daras nga agpakonsulta iti doktor no makarikna kadagiti sintomas kas iti fever, sakit ti ulo ken tumeng ken panaglabaga ti mata. Ti leptospirosis ket may sakit at impeksyon manipod iti isbo ti otot ken dadumapay nga ayop amayanod kadagiti layos. Posible amang itunda iti impeksyon iti panagyelo ti mata ken kudil narigat a panagisbo ken panaganges ken heart failure nga agresulta iti ipupusay.